Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Kan ni pagayam Raymond, adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti konana. Dear Mr. Lonely. Naawisak mamat amang ipadrama ti pakasaritak iti biyag. Adda kaayan ayat ko. Agpada nga adda kamin iti 4th year college, idi ibaga na kanyak amasikugan daytoy. Adu nga rod nga unget tinangagan mi, manipod kadag itinagannak mi. Kat gapo tamadlawan ti tiyan na, nagsardengen iti panagadal na, kat impasnek ko ti panagadal ko, para kadag iti agbalin nga aginak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Raymond. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ka diti ko naman ang patag nga ibagam, Sylvia. Masiko ka, Raymond. Anya? Sigurado ka? Wen, namindo ang nag-pregnancy test. Kat agpada a positive ti resulta na. Anya nga'y taramidan ta. Kat anya pa ngay. Ituloy mo rin tasikog mo ah. Sigurado akapong tutdak-dag itinagannak ko. Normal lang nga makapungtot da. Ang di kagdanag, kadwanak. Saan ka abaybayan? Mabuti nga, Raymond. Addaak lang dito'y kunakmat. Kadwanak to nga agpudno karagiti dadakal mo. Ay na, di mo pampanunutan ti rigat may amang isaksakan iti panagadal mo, Sylvia. Nagpasikog kagadain. Pakawanin da ko matatang. Nanang. Hunay kamuntan, Silvia. Di ka lakat nakauray mo tan. Pakawanan da kami kuma, tata, nana. Ay, nay! Ay, anda ka di maaramidan ti panagpakpakawan nyo ita. Ha? Ay, na! Ay, Mirna, kasaritam dagita awan amuna tataw. Tanusyak ti makaungat ay na. Mga nuan yan to ti maaramid ko kadakwada. Ay, sorry, nanang. Tatang. Anya pa'y ngay, agdaditan. Di kaya agdanag, nana. Jak baybayan ni Sylvia. Agdinatan, Sylvia. Anya, Agsardeng akong agadal. Tagsapulak iti panggadan. nagsardengak lang arudan. Sa ita, agsardeng kamat. Anya laangan nga iti mapasamak. Sayang, nuuray si kakat agsardeng. Isu nga itantan tapay laang ti bagbagam apanagden nata. Isu ang harod. Sa bagay, may salangan na semestre, agturpos ako. Sorry, Sylvia. Sa anak pa lang ang makaumay itaalawas dita. Busy ako iti thesis ko. Wen, maawatan. Sana bale. Apaman ang makawayaak, umayak dita. Wen, di ka agdanag. Sa anak mat agumura. Agyaman ak, Sylvia. Alang arodan. Maturog tan, tamasapa ak painton bigat. O sige nga rod, tani, makaturturog akmatan. Okay. I love you. Good night. Ijay ka di ayan da Silvia ti papanam. Wala lang. Kuyugag ang mapan agpa-prenatal. Aguray ka nga raud. Alaam da ito'y. Itad mo ka ni Silvia. Nanang, pasensya kayon no ninayunak ti pakadagsinan nyo. Anya kalakit din aya anak ko. Adda ditan. Saanan amay babawi pa'y. Uray no kasanupay apan ang sidir mo iti konsensyam. Nanang, Malaki din. Mapangkan. Ang mga dumatagtagan ni Silvia ang agururay kan ka. Anyangay, Raymond. Agaw awis mat ni Briggs. Agja-jamming tayo kano inton malam. Para itibalig a final defense iti thesis tayo. sige lang. Dakailatan. Kanayon apaayam ti awis mi ah. Imbes nga idi kat sikat ti agawis nga agiinom tayo. Idi da ita. Ngamita, saanan atan addanton anak ko.
Sige man laangan. Pasensya kayo na. Wan, okay laang. Maawatan da ka. Tagayam da ka kat ngarod. Agyaman ak gayam. Sana bale. Addan tulat tagundaway ngagbabanding tayo. Kumusta tirik nam Silvia? Awan ka ni ti Marik na masakit? Kaasi na, awan man. Kaslasyak ti marigrigatan, gapoy ti kinadakkel ti tiyan mo. No mabalin la ko tulungan kan ang mga wit. Anya kamatan. Di ka kadimadanagan, ta okay aklaan. Sa anak salagan na mapan? Ag self-review aktualatan? Anya? Kayat ka abantayan. Kayat ko asyak ti umuna amang saklot iti anak ta no rumwar. Ay na, aga nakakadi na oras iti kasta kinadagulit mo, Raymond. Ha? Ay na, di mo ipapilit, Raymond. Ma-stressakan ka. Ita ka din ti ipapanyo ijay bagyaw, anak ka. Wala nang. Kunak ka ni Silvia nga ore sa anak ko na mapan. Taag self-review aktualatan nga makaungat mo. Ay, nasaysaya at matlang nga pinumapan ka, anak ka. Jak tumot na ngamin may pasnak ti ag-review. No pampanunutak ti may papan ka ni Silvia. Saan mo unay apang panunutan kan pakadanagan ti aginam? Adamot tinaganak na kadwana. Kan saan ka madanagan? Takanayon to nga inaksarungkaran. Sige man nga rod, nanang. Nakasangpet tamat langan. Ay na, makapabanog mo ti agbiyahe. Wan nga rod. Urayan nakatugaw tayo lang kat makabannog mat. Wan nga rod. Inton madamdaman nga isimpa tayo dagiti gamit tayo. Ay, agi na tayo pa'y. Nabanog ka talaga. Wala. Sige, taawagak lang ni Silvia. Itaman pa'y nagbayag a sumungpat ni Silvia. Ulitak nga awagan. Abangan o dalang iti CR. Awa na talaga. Anya nga ta tinapasamak ken kuana. Hello, nanang. Mapan kayo man iti baleda, Silvia. Awagak. Agriring ti cellphone na, ngam di namot sungbatan. Amangan na niyan tinapasamakin ko, ana. Ay, kwa anak! Adda kami dito yung ospital. Anya? Apay, sino tin ospital? Ni Silvia. Aganaksan! Ah? Ay, kunakmat ngamin, asaan akong ngagbiyahe tabantayak langan. Ay, na anak ko. Adda ka lang aruditan. Saan mo ang pagdanagan ni Silvia? Taada kami amang kita kenkwana. Okay, kumusta nga ruda ni Silvia? Nagpasingay ka din? Saan pa'y? Adda pa'y laang iti labor room. Pangasyo, nanang. Saan kayo apumanaw dita? Bantayan nyo ti aginak. Apa yan, Raymond? Kaskala saan ang makaanak apusa? Hindi ngamin, Silvia. Awan pa'y update no, nakaanakan. Mano nga oras ang tinapalabas. Oh, kaasimat ni Silvia. Kasla kayat kong ti agawid. Ay sus! Adda ka lang arudan dito'y. Ikararag mo laangan a safety dagiti aginam. Ne, amangan no napintas ada magdaytan. Ni nanang. Hello, nanang. Kasano? Anyan madamag? Naganakan ni Silvia, anak ko. Oh, agyaman na ka po. Okay, kumusta ti aginak? Okay, dalaan nga agina. Isungawan rumbang nga pagdanagam. Ay, agyan kailangan dita, nanang, ha? Picturein yung tuman gayam ti anak ko. Kaya't ko makita. Silvia, pasensya ka na, no di ka nakadwaan iti panagpasngay mo. Okay lang. No daduma, kasla kayat kong ti agawid. Ay, day tati saan mo nga aramidan. Gumura akan ka. Manula abulan mo tan. Kaya't kung nga rod ang makita ti anak ta. Kat makikita mo't no kasi nga ag-video call ta. Dumalayang no iti cellphone. Kaya't ko asaklutan ti anak ta. Ano samon, mabiit la daytan.
Anya pa'y nga ron nga. Ni, agsangitan ni baby. Amangan no mabisinan. O sige, baliyawak tulangan ti umawag. Bye. Ay na, makapanervyos. Inton bigatan ti exam tayo. Huwal nga rod. Sa pala kumaata nalagaan ti robot tenton bigat kat mayat to ti resulta na. Ikararag ta akas ta, ah? Huwal gayam. Ay, wen. Anya nga tano aramidan ta dya ibagbagada. Amang kargata iti barya iti sapatos ta. Sakbay ang mapanta ag exam. Agpaiso nga ta, ang makapaswerte na ita. Kwa, awan kastay padasan ta, ah. Nungay agswerte tang agpaiso. Makaawit na matlangan. Wen nga rod. Excited ako na mangubay ti anak ko. Talaga amay sakan nga ama, friend. Agkumpari tanto na. Siyempre sikat yung umuna nga ilistak aninang. Saan na nga na ita? Sikat to pa yung ti maid of honor into nagkasar kami. Ay sus. Idarasyo nga ron, ah. Tamangan tukat no umunakampay nga agkasar iti nobyo. Ha? Loko, paunaan na kami pa yung mata. Iso nga ron nga ibagbagak, apartakan nyo kan ni Sylvia. Tadi kay kat unaan. Ay na, nag-cute yan ako. Karuprupam launay, Silvia. Saan ka unay anatagari? Amangan no makariing. Bay, amakaring, tapno masaklot kon. Katurturog na launay. Nalampay ngamin no kurang titurog na. O, di saklotag ka nakaturog. Ay saan mo nga irwam? Ngamin no saksaklutom latan, isunton ti sapsapulen na. Urayom latan amakariing. Nagkapo ka kadimanan, ijay ayan tinobyam Raymond. Wanante, Ay unay matabanok mon. Apay no iyawid mo nga minan dagiti agina. sana kaya't nagiti dadakkel na. Ne, taapay ka no. Amangan ka no agsikog manan kat saan na amay tuloy ti panagadal na. Ay wan matkit di ang agpaiso. No adda plano na amang ituloy iti panagadal na. Nasaysaya at nga agpaiso no saan kayo pa'y nga agden na. Nakarubwat ka mat anak ko. Mapan kay Jayan da Silvia. Saan na? Inakagsapol iti sumra kakatrabaho. Nga oray saan na related iti inlepas ka kurso. Kasta ka di anak. Wana na. Ala, kitsapay kumata da masapulam adagos anak ko. Sapay lak maana na tapno makaorno nga. Hello, Silvia. Ibagak lang asaan amatuloy ti iruruar tayo inton bigat. Ha? Apay, Adda aramida. saan ka di amay tantanday tang aramidem? Saan tayo man nanatuloy idi na panalawas? Saan man itan? Adda nga rod importanteng aramida. Saan mo ka di amaawatan dayta? Ala, saan ka ngord nga kungat? No kayat mo, umay mo tulangan sukunan to'y anak mo. Ta iso ti kadwang nga agpasyar. O sige, umay ko ngard sukunan ita. Tadituin balay amaturog ita arabi. Ay nagdakulan ti anak yo Raymond. Walante, nagpardas ti panaglabas ti panawal. Kat, anya ngay mati plano yo kan Sylvia. Dumakdakulan ti anak yo. Saan kayo kadi pa'y nga agkasar? Kanayon nga ijayak ken kuana ti panagkasarmin. Ang pasig mo't nga agura iti sungbat na. Anya? Iso nga anusaklatan ti agura ya. Ta makaunget mo't no dagulitek may papaniti dahi ta abanag. Pinayaban da kano, tata, nana. Wan, tada kayat may nga ibagakan ka Raymond. Anya dahi ta, nana. Ala, ibagamon Pedro. Kwa. Lipatan mo ti anak me. Ha? Apay kastaman to ti bagbagayo. Masikog ni Silvia. Kat kaya tinakasikog kan kuana nga ikasar. Anya? Nga, ada anak mi ka ni Silvia.
Sylvia, ibagam kumasaan na pudno na ito nga imbaga ni tatang mo. Pangasim. Pudno amin, Raymond. Sorry. Anya. Kasano akon? Kasano ta? Kasano ti anak ta? Dagiti nagado a plano ta. Sorry, Raymond. Isumot lagaya matunggal ibagak agkasarta. Kat aguray ko nam. Tagayam, adda sabali alalaki iti biyag mo. Nasakit na ito yung inaramid mo, Sylvia. Awanan sar-sar iti biyag ko nanan. Ay, saan mo asawan ti kasta, anak ko? Apay akastoy. Anya tinagbasulag tap na mapasarak ti kastoy nanang. Raymond, anak ko. Awanan ti pamilya akayat ko kumamuklan. Gaputabuklan mo ti sabali alalaki. Nagsakit na nang. Kasla bumtag ti baroko ko. Kasla kayat kon ti matay. Ay, saan, anak ko? Saan ka kumagagsaw iti kasta? Agparbang ka kuma, Raymond, anak ko. Naamuaklangan abak ng gayam tinakasikog kini Sylvia, Mr. Lonely. Nasaktanak iti husto. Nabayagmet saak nakalipat iti nasaam ang nagbanagan ti ayat ko. Baruak pailaeng nga gingga ita, ket jakam mo no agayatak tupay. Tuy pagayam mo, Raymond. Agyaman pagayam Raymond, iti dayto pakasaritaam. Tunggal maysa, adda ti makuna ana ikari kan kuana. Ngarod, saan ka maawanan iti namnama? Ket urayam adumtengken ka ti babae, at talaga ama ikarikan ka. Nasayat ka a tao, ket mamati ak adumteng to ti babae, anapudno nga agayat kan ka. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Raymond. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.